Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe na biso o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sula bonu bawenge di mala o langa okalata Lukas be pas epasa boso miemba mwalalu na tena mwalalu na milalu. Ndena di malanga mo esele biso dilonge mwenge Yesu muwoye dikamba nende mwende bebe abelalu na mwanei na dibwa. Yesu muwoye dikamba nabwe isononyo lango isononyo lango nyena angel yese imo weno isononyo lalam dikom wanye dipitalam lese yete ison keye denjom anembele jowe tete na wusabwa newa ison na ilonda tenge na ndenge na ilonda tenge na beto emapule musa wedi e nema bwana wa ison awa Kristo Yesu kapo ka mota Farisai Nikodemo mwemba na tumba longo na mapo o miende mongo na upainse biso e alango odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Lukas e pasa boso miemba mwalalu na tena mwalalu na milalu tenetila bena na angel e kwalane mona osibwa bongo a Maria ebanja okusan loba ndedi ombwa o mende nongo dime omende ya muna mumi otata pose ya mo dina na Yesu mo amende be nundene a mende bela bena muna nyasam loba sango amende loba sango amende bola mo konda jania nya sango au David amende be kinge o monya ndabwa Yakob na tena obundea nde jania lao disi mende benesu. Amen. Bona tete na bona yeye yen e pasakalati e ma lie biso neni Kristo amaya beno nde tobo-tobo mambo maba na plano kobo ende na Kristo ata bene mi na jita nde na din la Yesu tobo-tobo di bola bende mo tongwa na angel ni kwalisane Maria onje na dilangi no nde mlemle mwa angel pe ma kwalisane Yosef o Mateo epasa boso mwemba mwalalu na mo dina la Yesu dina la Yesu kana di wele di nonde mo na angel ketete nye nanu weki biso pe a nengele biso dina apose di biso dina lena di be nonde epolo owele obia tongwe na bebise di bao ba momene tete nde bena bena bewele be makwasi yete na jabe di biso momene onyola dolisane la mo tete abole so biso nyongi obia dina lasu la timtim dina lasu la njiba lena monde di ma bole tese na diyɛlɛ matanga masu o Kristo Yesu. Amen. Tenge ntete na dibole wa masoma onyola yene yala e momele biso na jongele biso na diben dina monya sute dikosane no owa ndelena bebolo basu bitenge no okoise na diwele ojemba nja jeno na mbong owa omabola no omoi na omilema masu o nyola ebeida su. Tete kana didi na lima sobe no mambo mandon na mamienge abeya biso olakisane owa nde natingame o mwaso mwa sengane owa onyola didina o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala longe onyola bon bunya na ye ne yala. E mabola e biso mbaki na dititika bepembea nde na bukananika jowela sula owa di mabati ya biso dibie owele jemba na teitei nje na yenenge onyola su. Bola mulema mwa msango ombasa mwa mikusa na bana banyue obole mlemlema ombasa ndi mama mboa masu mena upwa mena uposi dino dina masos me wa onyola mwemba mongo wa oboki no ngbɔti nde dina longo na ate oleye mo obe longe kaponda dina mukusino o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Momene tete atele winda moi omoyanyu anamse binyo na bon bunya odinala Yesu Kristo. Amen.